Shalgra Tripura Hankoni Boga Hawa Bolong Tangbedikni Thaini Raja Sayatui Ha Tanmani Coxil Samung Kashaka Amchani Lukurokni Coxil Samung Bogafa Forest Range Office Kanani Bufang Derare Hatane Falzaki Tonka Funugino Bolong Tangbedek Obonoti Tangayasak Siring Shorop Abonoti Shumunga Cheka Bogafa Forest Range Office Amchayo Haino Hai Raida Jayati Hatani Falmani Coxil Samung Kashaka Amchaini Kok Thumjagrugui Shawimanka Abunishai Sakangobo Bogafa Bolong Tangbedik by Kobjak Kolshi Dhagai Shora Amchayo Ha Falmani Kok Kashamani Tabok Haino Hai Bogafa Forest Range Office Kanawo Dolsha Borokrok Bufang Derari Hatani Fali Tonka Kurung Kurung Tayo Amchaini Lukurokni Kukni Kok Unka Shalono trakte kubun malkhongrok baikhe har gajagui tongkha haifano bolong tangbedikni bwkhaktui mungshaya prisejagya amchaini lukurokni koksil samung wngkha bolong tangbedikni thaio juda juda baniya wngmani rok abono tuibo mungshaya prisejagyani kokno saka amchaini ha norjakmani bagui lama derawi tongmani kokno saka naimwthangkhor ganani lahar tabuk malkhong kotor kotor sinjagui derawi tongkha lama watini jorao tongkosong lukurok jwngjalo klai mano hini khaklaijaka haibano o koksil samungrokno tui bolong tangbedikni bwkhaktui mungsa khengmani nukjagyako tabuksak jora koksil samungrok busuk kubui cheri naina tei nangkukmani yapri senani kokno sankha amchaini lukurok Bureau Report News Now